Okay. Der Anfang war e bissje hektisch, gell? Aber jetzt wird die Sach wieder gmittlicher. Finden Sie einen Weg zum T9-Lager. Und mit dem T9, gell, werden Übersoldaten erschaffen. Hey, schön. Empfangsschmiede. Du Schwein, hör auf damit. Noch einer. Aber mit dir. Du Hund, du. Wer schreit? Da mal, da. Kumpel, geh außer. Wo is der? Da drin. Oh Gott, schön. Zweimal in die Schnauze geschossen. Gestolpert. Sie haben 3 EP erhalten. Wow. Beim nächsten Volltreffer werde ich Überschütze. Also kurz gesagt, das ist die Bullet Time. Die Rebellen sind hier! Du Schwein, du. Mach die Tür auf. Der hat abgesperrt, schön. Mein Gott. Diese Nazis, gell? Schon wieder unverschämt. Also so wie immer. Schau immer. Der is so richtig bedient worden. Und ich hab kein Radar mehr, gell? Beim ersten Teil hab ich noch en Radar gehabt, der mir die Ziele anzeigt. Wow, schön. Bullet Time. Jetzt lauf ich Amok. Kumpel, mach das nochmal. Macht er nimmer. Und den anderen Deppen hat's abgehaut. Also wie gesagt, der Überschützenmodus ist eine Art Bullet Time. Muss ich da mit? Und hüpf. Ja, sag einmal. Es ist so statt, gell? Kein Soundtrack. Beim ersten Teil ist immer der Soundtrack in einer Endlosschleife gelaufen. Zur Sicherheit einmal gespeichert. So mal. Gebt mir Deckung! Oh Gott, die kommen hier runter. Ja, warte mal. Das mein ich immer schöner, ha? Bin da festgehängt, schön. Ich komm nicht runter. Scheiß Leiter. Ja, gut. War deutlich schöner, gell? Dennoch hab ich einiges eingesteckt. Ja, schön. Da is zu. Jetzt gehn mer runner. War ein Volltreffer. Und das ist der deutsche Karabiner, gell? Aber den brauch ich nicht. Wehren Sie den Angriff der Wachen ab. Oh. Alarm! Wo sind die? Dort unten rum. Grüß Gott. So, mei, bin umzingelt. Schön. Moment, kurz einmal nachladen. Hör auf damit, gell? Wo ist der? Das war er. Wer stört? Da ist er. Der Kuttenträger. Medikit. Un ich hab nur noch einen Schuss, schön. Scheiße. Moment, mein Schutzschild. Des hab ich natürlich aa widder, gell? Wo war des jetzt? Is der hingefallen? Net mei Schuld, gell? Oh. Da is er. Mit dem Messerchen. Bleib da, Kumpel. Oh. Der hat gesessen. Wer noch? Pflanz ihn nieder. Der hat weh da, ha? Ja, sag einmal, wie viel kemmen noch? Erkunden Sie weitere Räume. Okay, hab aufgeräumt. Was is denn des? Oh. Moment, Kumpel. Ich muss mal lohnen. So weit sollt man sei. Und dieser deutsche Karabiner, gell? Der haut ganz schön rein. Ja, was is denn des? Jetzt kommt der Soundtrack. Schau einmal. Geht offen. Okay, er liegt und. Ja, der Kasper. Jetzt muss ich obi. Ja gut, gehn ma halt obi. Ich bin da net wählerisch. Ja, was is des? Eine Sackgasse. Schau das her. Ja, toll. Des hat er weggeholfen. Moment, Deckung. Und weiter geht's. Mitten ins Hirn. Allerdings hab ich aa net abgekriegt. Okay, einer tot, zwei bleiben. War nix. Oh Gott, der Lotte auch noch. Dieser Trottel. Jetzt is der Spuk vorbei. Was is denn des? Der Volkseimer. Wow. Ja, schön. Wow, des war ein Tod, ha? Alter. Den hat's ja ganz schön zerlegt, den Hund. Ein Knopf, schön. Kumpel, klang rein. Schön. Einfach weggeschluckt. Aber mit dir. Einer noch. Oh. Ja, gut. Dann werd ich mal weiterhin meine Räume erkunden. Zumindest sagt er das. Finden Sie den Schlüssel für die Tür. Schlüssel. Wart einmal. Man kann ja nie wissen, gell? Was? Hingefallen. Können Sie unten bleiben. Der Weg war umsonst. Vielleicht wollten Sie mir bei der Schlüsselsuche helfen. Kann ja sein. Aber ich hab dankend abgelehnt. Zeig das. Da liegt er. Wow, bleib ner do. Oh Gott. Kumpel, des wollt ich nik. So grausam bin ich aa nik. Jetzt lodt der widder noch. Der lodt immer noch. Oh schee. Jetzt muss ich. Wo muss ich hi? Schun widder en Schlüssel, schee. Brauch ich den? Nimm mit. Vielleicht is des ja der Schlüssel fürs Scheißhaus. Kann ja sei. Zu. Un es is kurz vor 2. Oh. Es is bald Teetime. Jetzt bin ich vun do kemma. Dann geh ich do ummi. Kontrollraum. Ja, möcht ich do eini? Beziehungsweise muss ich do eini? Okay, ich hab mich überzeugt. Ich geh schun eini.